Djentis, N kre da un bon dia pa tudu algen. Oji N ten un live muitu kurtu pa N tene kuza di faze. N tene un viaja pa N faze. I analis di prizidentu Sissoco Embaló di Guiné-Bissau na Kabu Verdi peranti kumunikason sosial. de Cabo Verde, Rosana Almeida e também um senhor, acho que é de Cabo Verde, RTP África. Primeiro de tudo, N kre pa nhos tudo kompartilha, porque N ta apoia nes momento li kel ason ki presidente di Guiné Embalo Sissoko, ou Sissoko Embalo, na inglês, eu ta fla tras pa dianti, mas Sissoko Embalo, pa un grandi disizon ki e toma peranti kumunikason susial di Kabu Verdi i peranti kumunikason susial di Purtugal i na Kabu Verdi. Pur isu ki N sa spera nhos tudu pa nhos entra, purki pur enkuantu ki nos prizidenti ta sai dispôs di 5 dia ta kanba Purtugal pa ba oia djogu Benfika ku un Amadora, mo kel timi txoma. djuntu ku Rui di Costa na vip ku se mudjer ta pasia na Portugal e algen di PAICV N sta li en sima di nhos N sta li en sima porque ami é voz di povo algen di PAICV gosi li se era Ulisses ki staba na Portugal tudu algen di PAICV e ate mi pamo mi N ta fazeba kel ki N sa fazi li si kre Ulisses se é Ulisses ki sta na Portugal ta oia jogo Tudu algen di PAICV staba riba di Ulisses Correia Silva. Komu José Maria Neves é un ex-prizidenti di PAICV, tudu, tudu nau, maioria di algen di PAICV kre difende un prizidenti ki ka ta sirvi. Kel-li ki é prubléma ki nu tene na Kabu Verdi, ke partidu tene povu duenti. Ami N ta apoia Francisco, N ka ta apoia PAICV. Ami, ami N ta akredita na ideologia di Francisco Carvalho. Mi N ka ta akredita na PAICV, N ta akredita na ideologia di Francisco Carvalho. É Francisco Carvalho ki é nos líder. Agora, vídeo é duro, é curto, direto. Embalo si só. Kel-li ki é prizidenti própi ki debe toma un opinion kóntra Purtugal. Nunka Kabu Verdi ka ta toma un disizon é moda ki Kabu Verdi é skravu di Purtugal. Tudu kuza, ti Benfika, prizidenti en plenu Son Visenti en krizi. Tinha xuva torensial onte ki prizidenti devia se preokupaba ku prubléma di tenpestadi di Kabu Verdi gósi li. A es nau. Ku Ulisses, senhor Ulisses tanbe. Ulisses kore pa banku, Zé Maria Neves kore pa Purtugal. Nen studu ka ten. Ma N tene otu vídiu más tardi pa ben traze nhos atualizason di Son Visenti. Es luta li, djentis, N kre fla nhos tudu, es luta li é pa Kabu Verdi, é ka pa ninhun partidu. Ka pa ninhun partidu. Senhor José Maria Neves e mostra ser un prizidenti ka prizidenti. Ok? Dja nhos konpartilha vídeo, N ba ta konpartilha. Primeru, nhos para li, N konpartilha vídeo pa pode otu algen ten asesu, pamodi txeu algen ta spera nhas vídeo. Nhos spera li, gentis, txeu algen ta spera kes vídeo li, porque vídeo ki ta fala kel ki ka ta papiadu. Presidenti Zé Maria Neves é mau presidenti. 40 milhões di di dóla pa CV CV Interilhas kel é ka kel é ka ben da rosta e ka faze nada fala de toma documento ka pa lá studa ka ma kel é esse ano nunca meste ken ka nunca meste um presidente ki ki é mudo ele é só na festa ku rabola da kutorno siridja da passada faze poesia ano nunca meste presidente pa kela. Anu nu meste prizidenti pa kuda nisisidadi di di povu di Kabu Verdi. Un prizidenti kel kes kuzas li ta dau raiba, ma kes omi la ka tene kapasidadi di ser prizidenti da repúblika. Un prizidenti da repúblika e ten ki toma opinion. Agora N ta ben fala nhos pamodi ki Sisó toma es konportamentu na Kabu Verdi. Sisó sta lonji ta bai ku un vizon du futuru. N ta ben splika nhos. Nhos ka sa ta konsigi faze un análisi pa N splika nhos kuzê ki Sisó faze. Gentis, tudu algen pa konpartilha es vídiu, pa tudu algen konpartilha es vídiu pa txiga na tudu algen. Ok? Konpartilha. Gentis, N sta kansadu go, ma N sta li, é un trabadju ki N sta faze pur amor a Kabu Verdi. Nton, N sta kansadu, ma N ta, N ta sta li, nen vós N ka tene. N ta tenta fala di manera pa N ka, pa N ka irita, pamodi governantis di Kabu Verdi, governantis di Kabu Verdi é disgrasia di Kabu Verdi, es é asasinu di Kabu Verdi, sin. Ami N sta xatiadu, ma nha vós ka sa ta konsigi uza, pamodi N tene, N tene korpu propi kansadu. N pasa fin di simana ta viaja, N ta trabadja simana nteru. Nha tilifoni ka ta para, N ka ta durmi noti. So pa nhos tene un noson, ka sin? Gentis, Guiné-Bissau, ali grupu di Guiné-Bissau dja manda pa Guiné-Bissau pa es ba odja. Manda pa Guiné-Bissau pamodi si so Embalu. N ta kumesa pa Sisó Embalu. Entrevista Entrevista di Sisó Embalu Entrevista di Sisó Embalu ki N sa ta ben poi. Kel-li, djentis, nu pode papia mal di Giné, di atrazadu, di kel-li, má kel prizidenti li N ta splika nhos pamodi ki el faze kel-la. Si so Embalu ba Kabu Verdi é konfrontadu pa jornalista, N spera N subi son, é konfrontadu pa jornalista, nhos odja. O Sissoko Embaló não quis responder, dizendo que assuntos que dizem respeito à Guiné são tratados na Guiné. Senhor Presidente, tem um questão que não tem que colocar, Senhor Presidente, e tem a ver com a situação de órgãos de comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, que foi expulso de Guiné-Bissau. Uh, qual é o motivo, Senhor Presidente? Não está gostava de viva de viva voz. Kel é prublema di Guiné ku Portugal, i ka di Cabo Verde. N ka ta responde kel. Então, uh, es... Primeiro di tudu, grandi risposta di, di Presidenti Sissoko. Prizidenti di Guiné-Bissau da un grandi risposta. Prublema di Guiné ku Purtugal ka pode diskutidu na redi di kumunikason susial fora di Guiné-Bissau, na Kabu Verdi, a mandu di purtuges. Purtugal tene Kabu Verdi duminadu, nton menti di kabuverdianu, Rosana studa na Purtugal, nton tanben kel RTP África sta na Kabu Verdi di Purtugal. Menti di kabuverdianu e purtuges. Djentis, e un koisa verdadi. Li e ka di Rosana di komu jornalista ka keli nau. O, o bolo mental dos profissionais kabuverdianu e purtuges mental. Abo na undi bu a studa 5 anu bu instruidu pa ser un profissional. Un profissional ki studa na Portugal é diferenti ku un profissional ki studa na Merka. ki studa na Japon, ki studa na Xina. Un jornalista ô un kerker profesional pulítiku ki studa li na Merka é diferenti ku un pulítiku ki studa na Purtugal. Gentis, é o anbienti, é a ideolojia, o ábitu i o kustumu akadémiku purtugês. Agora, ku a studa na un país, É ka sô kel ensinu ku ta prende, nau. Bu ta prende u metodolojia di kel país, u sistema. I Kabu Verdi foi kolonizadu pa Purtugal. Nton, N ka ta tra Rosana razon di e ka faze es pergunta, purki el é un produtu di kel arvi purtugês. E, djentis, ami N ka kontra Rosana, N sa ta fala nhos na un dimenson grandi. Nhos ten ki ntende. Tudu kabuverdianu ki studa na Kabu Verdi, se mentalidadi, si bu sai di siklu di Purtugal, ki bu ka pensa ma un purtuges, abo é kondenadu pa sistema na Kabu Verdi. Pamodi u bolu total é un bolu mental purtugês. Pur isu ki ta papiadu língua purtugês. Pur isu ki ta papiadu língua purtugês. Agora nem papia goma fundu. Si só embalu. Parabéns, presidente. É mostra como é tem kodjon. É ka importa ku presidente di Cabo Verde. É ka nporta ku Presidenti di Purtugal, é ka nporta ku Primeiro-Ministru di Kabu Verdi, é ka nporta ku Primeiro-Ministru di Purtugal. Nhos sabe pamodi? N ta ben fla nhos na fin des entrevista li pa nhos ntende. Si so Embalu tene un vizon para alen di ki kel ki kabuverdianu tene, ki nos pulitiku tene. Pur enkuantu ki José Maria Neves ba oia djogu la na kanpu di futebol di Benfika. Kel-li ki é prubléma. I algen di PAICV, nhos para kes dodis. Pamodi anos nu ka sta li pa nu difende i inkonpetênsia di un prizidenti pamodi es prizidenti di PAICV i PAICV apoiaba el na 2021 ou 22. José Maria Neves é un mau prizidenti. Ka ten ningen ki ka ta fla kel-li. Si abo bu fla ki José Maria Neves é un bon prizidenti, abo é inimigu di Kabu Verdi, abo é parti di asasinu di povu di Kabu Verdi. Purki José Maria Neves na prizidensial nu ta ben ten prubléma gravi na es kandidatura pa no nu sa ta luta pa paicv ganha ileison pa nu ben panha José Maria Neves pa nu poi frenti. Nu sa ta ben ten prubléma purki paicv ten 36 mil menbru o milísia, militantis ki digu. Paicv ten 30 33, 35 mil militanti. Kel-la ka ta faze ninhun diferénsa na mundu di Kabu Verdi pa kon ki José Maria Neves ser suspendedu di prizidenti di Kabu Verdi. Nau, Rosana Almeida faze pergunta, el é jornalista. Ami N ka sa kulpa Rosana Almeida. Kantu N fala nhos di menti di kabuverdianu, é inpurtanti so pa nhos pode intende profisionais di Kabu Verdi. É ka Rosana ki sta li en kiston. Djenti, nhos obi, é ka Rosana ki sta en kiston. Ki sta en kiston é o sistema mental di di Kabu Verdi. O sistema portuguesa ta dumina Kabu Verdi. Nu en para pa nu ve. Jornalista ten ki faze tudu pergunta. Ok? Nu torna sigi ku es entrevista. Si so bu sta di parabens. N kurti bu manera di spresa 100 pur sentu ku si so. Prublema di Guiné i Kabu Verdi ka ta diskutidu la na Kabu Verdi. Prublema di Guiné, di, nau, di Guiné i Purtugal, modi ki abo bu ta ba vizita Kabu Verdi, ago bu ta ba rispondi prublema di Purtugal ku Guiné na Kabu Verdi? Abo, xa-m faze nhos un pergunta, abo su ten bu maridu, Si Rosana ten se maridu ô kenha ki for, ô mi N ten nha mudjer, ago N sa ta ba ago na, na prasa, pamodi tilivizon é más di ki prasa. N sa bai ago na prasa, redi sosial, pa N ba diskuti pamodi mi ku nha mudjer, pamodi ki, ki, ki nu sa divôrsia. No, mi ku nha mudjer nu ta diskuti dentu kaza. Mi ku nha mudjer, talvês pode ten nha mai ku, ku nhas família, ku família di, di nha mudjer. Pa nu xinta pa nu sabe kual é razon ki nu sa ta dexa. Nau, Amélia Coimbra, José Maria Neves é un asasinu di imajen di Kabu Verdi. Ka nu ben ku koiza li pa ningen li. Djentis, N ta torna fla nhos mas un kuza, ami é radikal, pa mi é pa povu. José Maria Neves é disgrasa di Kabu Verdi. Nes mumentu di komu prizidenti pa ningen ka ben entra li pa ben ngana ningen li pamodi prosimu lijislativa prizidensial José Maria Neves ten ki tradu pamodi nu ten nu ta ben ten un prublema nos ku PAICV nton nu ta ben ten prublema nu ta ben ten prublema ku PAICV pamodi kel prizidenti la ka ta sirvi ami ta fla nhos klaru pamodi antis Ami é ka un órgon di PAICV nau. Ami é un órgon di povu. N ta apoia, N ta apoia. Mas, oh, Amélia, xa-m blokiau, N tra-u di nha live. Ami bu ka meste apoia-m. N ta blokiau, N ta tra-u di nha live. Ami, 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 ami N ka sa faze live pa bo. Ami N sa faze live pa liberta povu. Bu pode sai di nha live. Sai, bu blokia-m pa bu ka nha live. Pa kaba, N ta panha-u, N ta blokiau. N ta blokiau, N ta tra-u di nha live, ok? Asi bu ta obi pamodi. Abo nem ka gota di na osianu. José Maria Neves é um mau pior dos presidentes que aparece na Cabo Verde. Agora não entra isso. E, e Embalo Sissó tá ba pa Cabo Verde sa fazer pergunta. Então põe aquela entrevista total. Embalo Sissó ba Cabo Verde fazer aquela pergunta. Rosana faz grande trabalho. Rosana é jornalista e tem que fazer pergunta. Agora, kel otu, kel otu algen ki bai a mandu di Purtugal, ki faze pergunta ki N ta mostra nhos. ki kre pa Embalu risponde. Ami N ta atxaba ki Rozana ka divia flaba ael liberdadi di inprensa, liberdadi di spreson. Rozana la e mete pe na undi ki e ka ta meteba. Pergunta ki e faze, e pode faze, ma di sobri liberdadi di spreson, prublema di Guiné i Purtugal e na Purtugal, es es ten ses prublema. La e ka prublema di la e ka prublema di di Kabu Verdi. La e ka prublema, nu ka ten nada intervém pa nu sabe di prublema di Purtugal i Guiné, purki Guiné suspendi RTP di Purtugal, di di Guiné-Bissau. Ten razon ki si so faze kela. Un di kes razon ta ben aprizenta nhos, so pa nhos tene noson. Nu kontuina. Nu kontuina. Kenha ki sta na nha live, ami N ta fla nhos klaru, kenha ki sta na nha live pode sai. Si é bo, eli, si é bo, bu ka, bu ka sta ta apoia koitadus di São Vicente, ki un prizidenti ta sai en plenu kalamidadi, ta ba oia djogu di Benfika, kaba sta ben poi pamodi, N ta poi fotu del, N ta poi imajen del, pamodi e ba ajuda, e ba pidi ajuda. Abo pidi ajuda bu ten ki viaja, ku mudjer inda pur sima. José Maria Neves é pa é pa sai. Djentis nu para, nu kontinua pamodi vídeo é ka mutu longu, N tene kuze di N ba faze. Nu odja kuze ki Sisó fla. Nton, es questão, Sr. Presidente, Nhos es obi. questão. Para o Sissoko Embaló não quis responder, dizendo que assuntos que dizem respeito à Guiné são tratados na Guiné. Senhor Presidente, tem um questão que não tenho que colocar, Senhor Presidente, e tem a ver com situação de órgãos de comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, que foi expulso de Guiné-Bissau. Qual é o motivo, Senhor Presidente? No ta gostaba de obiba de viva voz. Kel é prublema di Guiné ku Portugal, i ka di Cabo Verde. N ka ta responde kel. Nton, es questão, Senhor Presidente, ta faze questão di ka avança nenhum resposta. N ka ta fala nan propi di nada di Portugal na Cabo Verde. Liberdade di expressão. Guiné ku Portugal i ka Nhos oia Ulisses pa tras mo ki fika. Es questão, Senhor Presidente, ta faze Nhos questão di odja ka la. avança nenhum resposta. Ah, vê. Di nada di di Portugal na Cabo Verde. Liberdade di expressão é um liberdade mundial, Senhor Presidente. Kel é klaru. Embaixador. Kel é klaru. Bai na Guiné. Embaixador di Guiné foi chamado pa autoridades portuguesas pa presta esclarecimentos sobre esse questão. E ami também txoma embaixador di Portugal. Nhos odja. Jornalista foi chamado. pa ba presta sirvisu di Purtugal pa pergunta Prizidenti si so na Kabu Verdi kel-li é falta di risponsabilidadi. Kel-li ta txomadu, kel-li é ka diplomasia. Jornalista foi foi xamadu pa el ba faze pergunta pa da satisfason a kumunikason susial ki a xamadu a mandu di Purtugal pa el pode sabe purke ki si so suspendi RTP África, ki é rádiu tilivizon di Purtugal na Guiné. Guiné é autónomu, é un país livri indipendenti i ku i livri indipendenti au mesmu tenpu é é un país rekonhesidu na Nasons Unidas. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa fla nhos? Guiné-Bissau ka ten ki tene RTP África na Guiné si prizidenti, si órgãos di guvernu ka krê. Li é ka di liberdadi di spreson purki RTP África é un instrumentu di guvernu di Purtugal. Si éra sic, si éra TCV, tudu kel TCV di órgãos di Stadu. Tudu algen sabe. TCV ki ta manda na órgãos di Stadu. Agora, se un Alex Évora ki sta na podcast ta faze si so es pergunta, si so ka ten dia ba suspende-m di Guiné-Bissau. Nhos sa ta ntende filozofia? Djentis, nhos sa ntende, si nhos sa ntende, nhos persebe. Si é, si é un órgon indipendenti, si redi, si é RTP África, kuzê ki signifika RTP África? Rádio Tilivizon Purtugal é di guvernu di Purtugal. El ta difende interesi di Purtugal. É, si é un tilivizon privadu di Purtugal ki sta la, ki ka ten nada a ver ku guvernu, ki é un ativista ou ki for ki ta, ki ta, ki ta difende tudu i todos, ta bai kontra Purtugal ora ki sta mal, ta bai favor Purtugal ora ki sta dretu, ta bai favor Guiné ora ki sta dretu, ora favor. RTP África é un instrumentu di Purtugal inplimentadu na Kabu Verdi, na na tudu kes país PALOP. É pa ten dumíniu di kontrolu di redi sosial televizivu. Nton, é un prugrama di guvernu, é un ajenda di prolongamentu du inperialismu i du kolonialismu aos mesmu tenpu, mental na komunikason sosial. Purki nunka Purtugal ka i RTP Áfrika ta ba Kabu Verdi pa ba diskuti prublema di Purtugal la na Kabu Verdi. E ta ba diskuti? Nhos responde-m. RTP Áfrika ta ba papia mal di Purtugal la na Kabu Verdi? Nhos ten ki para di pa nu pode ben ku nos kabesa pa nu pensa. Porque si so si so difende Áfrika, si so difende povu di Guiné, si si so difende si so si so difende interesi, nhos obi. Para N ta pol pa tras pa nhos pode intende. N ta torna pol pa tras tudu pa nhos pode intende. Si so difende interesi di Guiné, si Purtugal Kre sabe satisfason es ten ki ba Guiné pa es ba diskuti la Guiné. É ka nos presidenti ki ba Portugal. É ka nos primeiro ministro ki ta sta baxu di primeiro di ministros di Portugal. É ka nos governo ki é um skravu di Portugal. Ki Cabo Verde Interilhas, ki é um empresa transular, di transular, ki é di é grupo ET. ki sa ta kusta Kabu Verdi, sen faze un sirvisu di kualidadi, 40 milhons di dóla. Si éra na, na Guiné-Bissau, si so ta mostraba el. Si éra na Guiné-Bissau, José Maria Neves fika kaladu. Si éra na Guiné-Bissau, N kre odjaba si kela ta kontiseba. Si e tra RTP konta más un porkaria di enpreza ki ka ta sirbi, ki nen barku ka ten, ki nos ki ba das barku. Agora nu kontinua kes entrevista li. Djentis, N ka tene ténpu txeu. Tudu algen konpartilha es vídiu li pamodi é mutu inportanti. N ta ben dizenvolve. Não quis responder, Nhos obi dizendo ti fin que gósi. assuntos que dizem respeito à Guiné são tratados na Guiné. Senhor Presidente, tem um questão que não tem que colocar, Senhor Presidente, e Sissoko, tem a ya. ver com situação de órgãos de comunicação social na Portugal, na Guiné-Bissau, que foi expulso de Guiné-Bissau. Qual é o motivo, Senhor Presidente? No ta gostaba di obiba di viva voz. Kel é purlema di Guiné ku Purtugal, i ka di Kau Verdi. N ka ta risponde kila. Nton, es questão, Senhor Presidente, ta faze questão di ka avansa nenhum resposta. N ka ta fala nan propi di nada di Purtugal na Kau Verdi. Liberdadi di expressão é um liberdadi mundial, Senhor Presidente. Kila é klaru. Kila é klaru. Bai na Guiné, otu. Embaixador di Guiné Nhos foi obi. chamado pa autoridades portuguesas pa presta esclarecimentos sobre esse questão. I ami tanbe N txoma embaixador di Purtugal na Guiné. Ah, Senhor Presidente, sa ta xinti normal, kuretu, ma tevi un atitudi kuretu? Nu sa fala di liberdadi di expressão. Su bai, su bai Guiné, bu pudi bai Guiné, bu ta djubi su ta interditadu liberdadi di expressão. Nton pamodi ki kes otus interditadu? Kel-li tu fazi kel pergunta na Guiné. Xa-m papia ku nhos un koza li. Ditadura. Amadeu ka sa na kadia. Ah. Agora, nu ta fala di Guiné di ditadura. Oh, Adon, Adon di Pina, Amadeu ka sa na kadia. Pamodi ki Amadeu sa na kadia? Pamodi ki ministru leba-m, primeiro ministru leba-m pa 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 tribunal? Liberdadi di expreson. Ka sin? Pamodi N fla el é maioritáriu di asionista di Kabu Verdi interu ilhas. Kel-li ta faze sentidu? Nhos imajina, agora xa-m papia nhos razon di Siso, Sisoko. El, Clarice Varela, ka sa faladu di kuze ki ael é, sa faladu di ason ki el faze na es mumentu. Djentis, N ka sa difende vida di Sisoko duranti se mandatu. N sa fala sobri es kiston li. Nhos obi li. N sa fala sobri es kiston li. Abo si, oh, Clarice, si un mini, si un omen é pidófilo, o e ta viola mudjer, e atxau ta mori, e salvau, bu ta kori del? Si e salvau pa bu ka mori na mar, Ke kai ke ba pegau ke trazeu lebau hospital bu salva si kre bu sabe ta viola alguen bu ka ta fika satisfeitu mo e salva bu bu vida ou vida di bu mudjer ou di bu maridu ou di bu fidju kel acto na kel momento li ki sta papiadu ka sta papiadu di problema di guiné po mi nka sabe ami nka kapasitadu pa npapia di problema di guiné e ninguen e ka perfeitu ami nta fala di problema di cabo verde ami nsa ta fla di kuze ki si so rispondi na cabo verde e sin ki un presidenti debi trabadja. É sin ki un prizidenti debe poi. Modi ki el ta sai di di Giné pa la vizita Kabu Verdi en plenu kalamidadi ki el ba odja ki apoiu ki el sa ta leba? Purki Giné tene dinheru. Xa-m splika nhos un kuza. Trump rasebe si so Trump ka rasebe nen Ulisses nen José Maria Neves. Kuzê ki nhos ta papia ki? Dexa-m papia ku nhos pa nhos poi nhos lánpida la. Nhos ka ta konsigi intende ki si so Giné é rostu viradu pa Osianu Atlántiku. Xa-m poi nhos lánpida na kabésa pa nhos ntende. Giné, Senegal, Marrokus, kel rota la, Kabu Verdi i San Tumé, bu ta ta dixi pa baxu. Kual é objetivu ki stadu na mundu ta brigadu gosi li? É objetivu inperialista ki bloku di Orienti, bloku di Osidenti. Xina sa ta dumina Áfrika kumersialmenti. Xinês sta spadjadu na tudu Áfrika, só pa N sklarese nhos. I nhos ta odja algun, nhos ta odja Xina abri porta pa imigrason pa afrikanus na Xina? Nau. Nu ta odja xinês ta manda produtu di Xina pa Áfrika. N sa ta fala nhos en termus avansadu. Sissoco foi xamadu pa Trump i más 5 riprizentantis di West Africa, kes país di ki ta sta na kostas afrikanas, ki di parti di West, ki é más pa ori pa osidenti, más pa ori más pa osidenti, sin, pa kon ki pa kon ki odja si Amérika ta kumesa strutura se bazi di influénsia na kes país pa inpidi avansu di Xina. Siso é un di Sissoco é un di kes algen prizidenti ki sta ben puzisionadu. Guiné-Bissau é dentru di Senegal y Xina ten na Senegal el ten un armazén so pa resebe karga pa distribui pa Áfrika y tanben el ten mas un na Mediterrâneo, kuzas ki nhos ka sabe. El ten mas un ki é na Canárias ki é pa pode ka tu abo tudu barku ki ta ben di Xina. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia nhos. Tudu barku ki ta ben di Xina, e ka ta ben Kabu Verdi nau. E ta ba pa kes armazén, é armazén, é armazén más grandi di ki nos alfândega ku tudu kes kuza. É armazén grandi, é terenu grandi. Es ta poi produtu la, ta distribuídu, ta ben pa Senegal, kel ki ta ben pa Áfrika, ta ben pa Senegal, ki é West Áfrika, i óras ki txiga Senegal, es ta distribuí-l. Barku ka ta ben di Xina pa Kabu Verdi nau, pamodi ka ta faze sentidu. Kumérsiu triangular nu faze tudu. Nton, Kuzê ki si só faze na sina é un puzisionamentu kóntra Orienti i Purtugal. Kuzê ki Purtugal sta faze? Purtugal ku Mérka é ka mutu ta da pamodi Purtugal, Kumunidadi Europeia i Amérika sta na prubléma. Pur isu ki Trump saíba di kel koza klimátika ki es faze. Nhos repara, nhos ta odja Mérka, Mérka sta ta trabadja kóntra Orienti i Europa. Purki kuzê ki sa ta kontise é un luta di 3 kontinenti, di 3 puténsia. Gósi li nen bu ka ta fala di kapitalismu y sosialismu. Nu ta fala na na puzisionamentu di kontinenti. Kontinenti aziátiku, kontinenti europeu y pur isu ki Europa vira Union Europeia. Kual é razon di Union Europeia? Pamodi Stadus Unidus di Amérika y tanben komu Xina é un país putensial. I Índia é un país putensial tanbê, pamodi es e ten más di ka se kantu, es sta na 2, ka se kantu bilhon di algen ki Xina tene i tanbê ki Índia tene. Nton, kuzê ki ta kontise? Stadu na un luta la sin la, teritorial. I ami, ami é un di kes ki ta apoia se pa Xina ô Europa toma Áfrika. N ta prifiri Amérika ki nu ten más imigranti na Amérika di ki na Europa. Nha sa ta odja? Agora go, nha kiston li simi go. José Maria Neves sta la Portugal. Ba Portugal ki dia? Kuzê ki José Maria Neves ba faze Portugal? Nhos responde-m. Sissoko, Sissoko sai di Guiné pamodi é irmon di Cabo Verde. Sissoko ba Cabo Verde Kaba go inkrivel nhos repara nhos abri menti Sissoco fazedu intrivista na kriolu e rispondel na kriolu anos é um só povo viva Guiné mi é fidju di Guiné tambe keli keli ki é orgulho pa nu odja keli ki é orgulho é um orgulho bu odja um presidente sai di Guiné ki ta papia ses lingua es ten vários dialeto Ma e ta ben dentru di Kabu Verdi ta xinti modi kuza el. Panha, ó Clarice, ba Xina, bu ka ta papia xinês, bu ka ta papia ninhun otu língua, bu ta odja, bu papia só kriolu, bu ta suta pasa. Ningen ka ta ntende-u. Ki otel bu ta fika, ki taksi ku ta panha, ki tilifoni, bu ka ta sabe nada. Língua é inpurtanti, é pur isu ki Purtugal tene RTP Áfrika na país Palop. É un, é un bonba atónika, é un kanhon. Nho, kabuverdianu ka ta para pa pensa lonji. Abo kel RTP Áfrika, kel ensinu tudu en purtugês, é un Purtugal na Kabu Verdi, na menti di kabuverdianu. Tudu kriansa ten ki prende língua purtugês, pamodi é ofisial. Kual é razon? É obrigatoriamenti. Sissoco sa ta faze se sirvisu pa dizenpenha interesi di Guiné. Kual interesi di Guiné? Kuzê ki Guiné sa ganha ku Purtugal? Purtugal foi un dizastri na Guiné-Bissau. Kantu algen ki purtugês mata na Guiné? Pô, Kabu Verdi kuazi ka matadu. Kabu Verdi nada ka matadu. Kantu famílias ki móre na Guiné nes luta di indipendénsia? Antis di luta go, kantu tribu ki foi distruídu? I, i Purtugal diviria pagaba indeminizason a Guiné-Bissau di tudu di stragu ki Purtugal faze na Guiné. Kel-li ki é prubléma. É li ki sta prubléma. Pur isu ki nos Sinhor José Maria Neves é ba Purtugal pamodi é mininu kapanga di Purtugal. É ka ta sta djuntu ku kel prizidenti, modi ki txoma? Rebelo di Sousa, ta bebe grogu, ta badja, ta da ku tornu, ta inxina pasadu. É ka kel-la ki nos prizidenti ta faze? Ha? É ka kel-la ki nos José Maria Neves ta faze? Bu ta txal djuntu ku prizidenti di Purtugal, ta toma muku. Badja, sirija, da pasada, da kutornu, paródia, sabura, sabi, nu ka sabi nen si ka ten mudjeris na meiu pamodi es tudu é taradu. É un loucura. Sissoco, voz di povo ta apoiau es grandi inisiativa ki bu toma di bu ka rispondi i jornalista di Cabo Verde. Agora nu para. Pamodi go ki Ulisses Correia Silva ka rispondi Rosana Almeida kantu e ba papia di hospital? Kel-li ki é problema. Pamodi nhos odja un kuza li. Abo problema di hospital di Cabo Verde é ta é kenha ke ta infringe, é kenha ke ta faze mal. É koitadu, é família ki ta morre. É 3 projetu apresentadu 3 bes. Na undi dinheru bai? Na undi kes tudu kuza kes faze? José Maria Neves, José Maria Neves, duranti Cabo Verde interia, 40 milhões di dólar ta da pa konpoba São Vicente kuazi metadi, ta resolveba monti problema li na São Vicente. Pamodi ki José Maria Neves ka pronúnsia sobri kela, di kel dinheru pa bai tudu pa São Vicente pa ba konstruídu? Pamodi pulítikus di Kabu Verdi es es sa ta puzisiona pa ses bens, pa ses rikeza, pa ses raforma. Es es ka sa inporta. José Maria Neves, nho nhu ser un vergonha, nho nhu ser un vergonha di tudu kabuverdianu. Ma nu ta dexa mas pa frenti pa nu ka ben trapadja es kanpanha ki nu sa ta ben faze di Francisco Carvalho a primeiro ministro di Kabu Verdi. Pamodi Betu, Betu faze un post, algen di PSV sa ta kritika Betu. Agora, nha pergunta se, Betu fla sin, Presidenti ku primeira dama la Portugal na, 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 na sabura, na, na estádio ta oia jogo di Benfica Porto. Gente, nhos responden. Kel-la na ki mundu? I'm going now. Em pleno kalamidadi, el na estádio di futebol. Kuzê ki bu ta atxa di kel-la? Bu ta atxa ki kel-la é, é kuretu? Nhos responden. Ah, nhos responden. Gente, nhos responden li. Nhos ta atxa ki é kuretu? Presidenti, família, kaza ronbadu, en vez di el sta dentu di inxada ku koizas na mon, ku katapila, pa el sta la ta da kumida, pa el da água, pa el djobe, pa el trabadja. Presidenti ka pode sta so di fatu. Presidenti i presidenti di Burkina Faso ta sta dentu di obra ta trabadja, ta sta ta djuga bola djuntu ku minis, ta ba skola trabadja ku kriansa, ta da kumida pa kriansa, ta faze kuza. Nos presidenti é un presidenti ka presidenti. José Maria Neves é, é, é autocrático, é orgulhoso, é um, é um político ciumento, é um político tarado, é um político que qual é o moral que o senhor tem? O senhor troca de mulheres como trocar de camisa ou de cuecas. Fladu na parlamento. É um gajo que ta pensa só na se cabeça. É um gajo que ka tem el tudo coisa é virado pa el. A el é el, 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 el. Na undi ke ka sta ka ta kontise. Por isso ki Princesito flal. Poetas. Nu meste presidente poeta. Agora N ta para di pa N tene kuza di N ba faze. Nhos konpartilha es vídeo li. Nos tudu sta di akordu ki Voz di Povu fla ki Sisoko sta di parabens di ka risponde Rosana. Era pa nos nu daba riba di primeiro ministro pamodi ki e ka risponde Rosana. Keli ki era pa nu fazeba. Anos nu ta sabe di problema di Cabo Verde. E ka problema di Guiné Bissau ku Portugal em pleno es problema. Anos nu meste sabe problema di Guiné Bissau ku Portugal. Anos ki São Vicente ta romba la tudo kala. Ma N tene um vídeo di São Vicente ku é muito pisado djentis. Ke pa informason ku tekniku pa nhos intende ki N flaba nhos ki prublema di São Vicente é ka kel txuba, prublema di São Vicente é falta di infrastrutura, pdf ke ka ten, pdm ke ka ten, ki kuze ki ta kontese ora ki bu ka ten kela, bu ka ten kontrolu, bu ka ten konstruson, bu ka ten lugaris na undi ki agua pa pasa, ka ten, mo ki rua ta torna na vala di agua. I na vala, na kanal di agu es konstrui prédius. Nton, nos prubléma é, é, é bandidus ki nu tene déntu di Kabu Verdi. Nos prubléma é ladron ki nu tene déntu di Kabu Verdi. Koruptus ki nu tene di Kabu Verdi. Nos prubléma é ka Sissoco. Sissoco si kre, Guiné ta ba sabe kel ku Portugal. Ok, gentis, txau, txau, txau. Nhos konpartilha vídiu pa nu tene un vídiu más tardi. Gentis, N tene un vídiu más tardi. N tene un vídiu ki ta da nhos medu. N ta ben mostra nhos kuzê ki kontise na São Vicente i filmajen la di São Vicente diretu. N ta dexa nhos es mensajen pa nhos intende. Nu foka na bandidus, koruptus, ladrons, taradu, dizonestu, mintirozu, prometedoris ki nu tene dentu di Kabu Verdi. Pamodi Guiné ka ten nada a ver ku prublema di Kabu Verdi. Guiné ten a ver ku prublema di Guiné. Ok? Sisoko, N ta apoia-u 100 pur sentu nes li. Kel-li foi un lison mo Nelson Mandela faze na Merka. They ask Nelson Mandela like that. I'm gonna talk this in English because I like like the express. Do one Jewish Jewish people ask Nelson, Nelson president of South Africa, Why do you support Arafat? He said, Your enemy cannot be my enemy. Not because you are against to Arafat, I have to be by your knowledge or your thinking. Your enemy cannot be my enemy. Dispos, un omi di South Africa as faze-l pergunta pamodi ki infrastrutura ki el ba ba South Africa e ka foi recebido pa presidente ou kel trabadju e ka foi muito bem recebido pa implementa um projeto. Nelson Mandela fla si, de, de, de South Africa pro, political problems we have to discuss in South Africa, not in America. E Nelson Mandela agradeceu e Sissoko fazia o mesmo. Problema de Guiné e Portugal está discutido na Guiné ou na Portugal. É que na Cabo Verde. Não quer para para ali. Um beijo grande, tchau, tchau. Nós compartilha esse vídeo ali, porque José Maria Neves não tem mau presidente. Alguém de PICB, nós ouve, a mim apoia Francisco. A mim apoia Francisco. A mim não tem nada a ver com a mim que é militante. Si nhos kre kontinua ku korenti na menti é nhos prubléma. Si algen di PICV nhos kre tene korenti na menti é nhos prubléma. Pa mi N ka ten kel-li, ami N sta livri, ami é livri. Ami é Francisco Carvalho ki N ta apoia purki N ta oia-l komu un ómi sensatu, onéstu, dretu. Agóra N ta dexa es pergunta li pa nhos ba pensa. Si éra Ulisses Correia Silva ki baba Purtugal, kuzê ki tudu algen di PICV sa fazeba na post? Es sa ta mataba Ulisses? Kome José Maria Neves ki bai ningen algen di PSDB sa difende José Maria Neves. Es kuza di jogo di matraquila ou Benfica Porto Sporting. Nhos ka tene amor pa Cabo Verde. Nhos sa djobe nhos interesse e difende nhos iguismo, nhos orgulho, porque São Vicente ka merece kes políticos ki nu tene frente di São Vicente. Primeiro ministro José Maria e presidente da República ka, no Cabo Verde ka merece-l. Kel é pa tra. Ulisses Correia Silva 10 ano pa tra. Presidenti di Kanbra di São Vicente, kel Augusto Neves, é pa tra. Ka ten nada. Mo ki país ta, mo ki São Vicente ta midjora ku bandidus kuruptus frenti di país? Deus responde-m. Ok, txau, txau, djentis, es txoma-m. Txau, txau.